¿Cómo andamos, camaradas? Aquí ando trabajando una 2005, una F-150, una Expedition. El cliente me habló que hace misfire, tiene temblorina. Le cambiaron el motor, le pusieron de una 2008 por X razones, pero ese no es el problema. El problema que tenemos en misfire. Y dije al cliente que comprara las bobinas, que siempre son muy populares las bobinas en una Expedition, las bobinas y las bujillas, y se las cambiamos nuevas. Se las cambiamos nuevas del aro, ¿no? Como pueden ver, se las cambiamos todas nuevas y la falla sigue emporió, pues se puso peor. Y aquí la cosa que les estoy enseñando, cómo chequeé las bobinas. Cómo chequeé las bobinas ya con un osciloscopio más avanzado para que hagas el jale más rápido, seas eficiente en tu trabajo, sea 100% el diagnóstico y cobres y saques tu jale. Ese va a ser el parte 1. En el parte 2 voy a hacer con detalle cómo me conecté, cómo chequeé las bobinas con un osciloscopio, etcétera, etcétera. Aquí es el paso 1, va a ser un rapidín. Como podemos ver, tenemos dos canales. En el canal 1, que es el amarillo, estoy usando una herramienta que se llama Low Amp. No sé cómo le llaman ustedes en español, pero en inglés le llamamos el Low Amp. De amperios. Low Amp, no sé cómo le llaman en inglés. Estoy usando algo así. Y estoy conectado al ignition switch, al positivo. El que va de salida, esos van a los collos, que es de 8 cilindros. Y en el parte 2 voy a hacerlo más detallados, para que se vaya explicando y le vayan agarrando la onda en el video 1. Bueno, ese es en el canal 1. Es el amarillo. Y con ese canal puedo chequear las 8 bujillas, las 8 bobinas a la misma vez. Y en el canal 2, que es el verde, estoy conectado a la bobina número 1, en el lado negativo, donde va el trigger o el driver de la computadora. Como pueden ver, ese es el orden de encendido. Tenemos donde está el verde, siempre es el número 1. Ok, vamos a mirar qué cilindro está trabajando. El 1 está trabajando, el 3 está trabajando. Hay un espacio, nos falta el 7. El 7 no hay señal de vida. Sigue el 2, el 6, el 5 y el 4. Y del 4 sigue el 8. Hay un espacio, no está trabajando. Luego sigue el 1. Se repiten el 1. Fíjense aquí, en el orden de encendido, y fíjense aquí. El 1, 3 y el 7 nos falta. El 2, 6, 5, 4. Y fíjense, nos falta el 8. Ok. Entonces la bobina, el 7 y el 8 no están funcionando. Lo que voy a hacer, voy a cambiar los collos. Esos, el 7 y el 8, los voy a cambiar al otro banco. Y vamos a hacer ese mismo diagnóstico, a ver si se mueve la falla. Acuérdense que la falla está entre el 7 y el 8. Hay que hacer eso, guys. Ok, andamos en el cilindro número 1. Andamos trabajando en la Expedition, video parte 2. Ok, ¿lo puedes poner de cámara? Para que miren esa cámara. Pues como pueden ver, ahí va a haber lumbre. Acuérdense que la bobina al 7 y el 8 no estaba disparando. Apágalo. Como pueden ver,
Esa bobina en el osciloscopio es la que según no funcionaba. Esa salió en el número 7. Se la cambiamos. ¿Ok? Entonces no está funcionando el número 7. Pero es la bobina original del número 7. Las bobinas se las acabamos de cambiar nuevas. De las autopartes. Las bobinas no es el problema hasta ahorita. Ahora me viene la que estaba en la 1. Se la puse en la 7. Y no está disparando. Ahorita les voy a enseñar la número 7 que no está disparando. Estamos en la 7. Como pueden ver, bobinas nuevas. Y tenemos todavía el misfire. ¿Puedes grabar aquí, oiga? Aquí no está el conector. Vamos a chequear los conectores. Algo está mal aquí. ¿Puede prender el motor? Por favor. Ok, estamos en la bobina número 7. Ahorita chequemos la 8. Acuérdense que en el osciloscopio salió la 7 y la 8 no están trabajando. Como pueden ver, no hay señal de vida. Y sigue con el misfire. Ok, apágalo. Vamos a chequear la 8, que es hasta el mero el último, guys. Como pueden mirar, estamos en las 8, guys, y no hay señal de vida. Ya le cambiamos bobinas, bujillas. Ahora, ¿qué sigue? ¿Ustedes qué harían en ese caso? Apágalo, ¿eh? O otro carro nuevo, hombre, pues ya que se lo regale de... Como andamos aquí, cámara, seguimos con la 2005, la Expedition, que le cambiamos bujillas y los collos. Como les enseñé que la 7 y la 8 no había lumbre. Aquí estamos en el diagrama, yo sé que no se cansa a apreciar. Estamos en el 1, el 4, el 3, el 2, el 7 y el 8. Ok, ahorita les voy a enseñar cómo chequear un driver. Ok. Como pueden ver aquí, estamos en las bobinas y no hay lumbre. Les enseñé en el video anterior que en la 1 había lumbre. Y no les quise enseñar la 2, la 3, la 4, la 5, porque es lógico que hay lumbre. Nomás les enseñé el collo número 1 que hay lumbre. Pero en el osciloscopio miramos que nos faltaba dos rampas, dos collos que no estaban funcionando, que era la 7 y la 8 en orden encendido. Y van directos conectados a el ignition coil, a la computadora. Y esos son controles, como pueden ver, control 1, el 7, el 6, 4, 3, 2, 5 y 8, etcétera, etcétera. Y ahorita, perdón, ¿cuál estamos chequeando ahorita? Las 6, ¿ah? Estamos chequeando en el driver la número 6. Les voy a enseñar cómo chequear la computadora, el driver. Computadora es computadora, pero acuérdense que la computadora hay varios componentes. No quiere decir que toda la computadora está dañada. Una parte de la computadora está dañado, que es el driver en este caso, porque la troca prende, pero el driver del programa de esa computadora se dañó. Por eso tenemos el misfire. Y no es fácil que miren, no, la temblorina le vamos a hacer tune-up y cambio de bujillas y bobinas. Ya ves lo que hicimos y no es de ahí. Hay que perder la flojera y hacer el diagnóstico al 100 para que quede bien y el cliente un día se lo ofrezca y diga, ¿sabes qué? Pues ese mecánico saca el jale, etcétera, etcétera. Bueno, estamos en la 6. En el 6 que estábamos en la... Ok, gracias, que es el anaranjado con amarillo. Como pueden ver, estoy en la computadora. Anaranjado con amarillo. Ok, ese es el driver. Vamos a chequear una bobina de la número 7 que no está funcionando. Aquí,
Esa es una bobina de la número 7 que no está funcionando. Ok. Estamos agarrando 12 voltios de batería. Y en el otro pin, el otro cable, es el driver de la computadora. Vamos a chequear si ese driver sí funciona o no funciona. Ok, como pueden ver, ya le hicimos del 1, el 1, el 2, el 3, el 4, el 5 y el 6 y el 7. Los drivers sirven. Mentiras. El 7 no. Del 1 al 6 sí sirven los drivers. Este es el 6. Ok. El que les enseñé, el driver, es el número 6. El driver, el 1, el 2 y el 3 y el 4, así se chequea igual. El 7 y el 8, vamos a chequearlo a ver si sirven. Que es el 7, que es rojo con light green. No, mentiras, es el rosita con azul. Rosita con azul. Rosa con azul. Rosa con azul, es el... Ok, vamos a hacer eso. Como pueden ver, rosita con azul. Vamos a checar ese driver, a ver si ese driver sirve. Blanco y rojo, ¿ah? La número 9. Pues es esta la que está de este lado. Es la primera. Esa es la primera. Ok, estamos conectados en el cable blanco y rojo. ¿Puedes prender la luz, por favor? Porque miren la gente aquí. Ok, miran el blanco y el rojo. Ese es el driver del número 8. Es la que nos enseñó el osciloscopio que la 7 y la 8 estaban fallando. Ok, vamos a calarla. Estamos en la 8, en el driver de la 8. Sí. Como pueden ver, estamos conectados y no hay señal de vida. Aquí nos a las 6 por último y combinamos con ese video, guys. Que vamos a ir en las 6. Que estamos en la... Ok. Estamos en las 6 otra vez, anaranjado y amarillo. Vamos a chequear otra vez el driver, que ya lo chequeamos que está bueno. Vamos a hacer eso. Ok, estamos conectados en las 6, guys. Watching. Ok. Es la 7 y la 8 están poniendo. La 7 y la 8 el driver no funcionan. ¿Se los conecto? Sí, ya lo puedes conectar. Ok, entonces aquí la computadora, los drivers, donde están los controles, no funcionan, guys. Para arreglar ese misfire, se tiene que cambiar la computadora. Ya subiría ese video cuando tenga la computadora. Programar nuevas llaves. Lógico, programar nuevas llaves, la computadora y todo eso. Y tenemos que deshacernos de ese misfire. Yo soy JR Arotech, gracias por ver mis videos. Computadora no sirve.